Wante boso ta. El a lòk? Yo wante boso. Boso konta. Manera bo sa mira den siman, djadumingu, nos a hasi un publikashon tokante di e porta di e avion di Divi Divi Air ku a habri durante di buelo. E buelo su number tabata R dos 83. Mi ta sinta ku tres persona ku tabata den e avion. Bon tardi señora. Bon tardi meneer. Segun mi a komprendé señora a aserká mi pa duna señora su deklarashon tokante di lokual ku a pasa den e buelo dia dieskuater di ougùstùs 2023 di Aruba pa Kòrsou den avion Divi Divi riba e number di buelo R dos 83. Kiko tabata señora su eksperensia? Lo nos kuminsá for di ora señora tabata ta na airport Aruba. Ok. Ora nos tabata na airport na Aruba, nos a sinta trankilo ta kombersá, ami, mi komader, mi komader su yu i mi mama, wardando e avion yega. Ora avion a baha, nos kosnan a bai avion, nos tambe a sali pa bai n'e avion. Anto yegando na e avion mi ta mira, dor ku mi ta biaha ku mi mama, anto nan ta buta e pilotonan ta buta mi mama sinta semper na e salida, dus den e porta. Anto m'a mira un meneer a sinti nan, anto m'a pidi mi komader pidié ke por a despensá nos pa mi mama por a sinta einan, anto nèt e piloto tambe a bin pidi esei. Ora e meneer a lanta sinta n'e stul kontrali den banda einan, mi mama a drenta, ami a drenta, oké. Nos a sinta, buelo a, avion a kuminsá kore pa buelo lanta. Ora e buelo a lanta, el a lanta manera, si ami tin ku bisa manera un tiki brutu, ya, ami no ta un piloto, mi no ta nada, dus, pero mi a sinti bo sa manera un tiki brutu, anto e avion a kuminsá manera pas, neki bo ta sinti manera e kos den bo barika. Anto mi ta bisa mi mama. Un pregunta, kuantu hende ta tin den avion mas o ménos? Nos ta ta nuebe pasahero. Kuantu piloto? Dos piloto. Dos piloto. Sigui konta mi numa. Anto, si, e ora ei mi ta bisa mi mama, ey, e avion a lanta manera brutu. Anyhow, pero e avion ta ta manera un tiki bashite ku e piloto a pidi hendenan verspreid den e avion, dus no tur hende no sinta patras, sino tur e peso ta keda patras. Pa balansa e peso di e avion. Di e avion, si. Ok, nos a kore, vuelo ta trankil, pero mi ta sinti manera un wuuw den e den e e avion, pero ya mi no sa ta kiko so ya ami ta bisa asina ki divi divi na e manera tin ki bieu tur kos ta zona na nan, dus ya ok. Ora nos a kore nos a lora nos ta mira lus di Kòrsou, anto mi ta mira manera e tankinan di Bullenbaai. Ke menti boso a ta tin basta ratu den buelo kaba, boso a kasi krusa laman kaba, boso a pasa laga nos bisa Westpunt. Sí, sí. Te ku boso a kuminsá mira e lusnan di Bullenbaai. Sí, pero nos ta ta riba awa sí, ya. Anto mi ta bezig ta a filma ku hey nos ta mira e lusnan kon bunita e e kosnan ta anochi keseinan. Anto diripiente mi a tende un sonido buf! Anto ami mes di ui! Ora mi a bira mi a mira e porta di avion ta bai abou. Mi a mira e porta di avion ta bai abou. Bai abou den ki sentido? Habri Habri, habri. E porta ta habri, ta bai abou. Ora mi a bira, mi a purba, pasobra mi ta un tiki largu, manera bo ta mira. Mi a purba e ora di rèk mi pia pafor dje stul, kue e kadena di e porta, anto e meneer ku ta sinta na emergency tambe a kue di su banda, pasobra tin dos kadena. Anto a lanta un meneer militar pa bin yuda nos. E meneer su kurpa ta kòrtiku, dus ora ami a ranka e porta bin ariba kuné e aña chèns meneer pasa over di mi p'e kue e porta, ami a kue un otro un kote mi por bisa ku ta pia dje trapi òf ta kiko dje trapi, ma kue e kos tene nos a ranka e porta bin paden kuné. Ora nos a ranka e porta bin paden kuné, e meneer ku ta sinta na emergency a masa klap un kònòpi kòrda ku mi no por bisa bo ta kiko e ta pasobra e reglanan di emergency mi no a lesa nan pasobra ami no ta sinta na emergency. Ya, e meneer a manera klap e kos i sera ami ku e meneer na militar a keda ku e trapi tene, anto mi a keda set mi pia na body di e avion pa mi trek e porta tene aden te ora e avion a tochi suela di Kòrsou. te paso. No bo konta, no bo ba. Ke men di for di momento ku e porta a habri, bo sa keda bringa ku e porta te ora ku e avion a mishi ku suelo di Kòrsou. Sí, en prinsipio nos a bringa ku e porta, volgens nos tres e porta a sera, pero for de zekerheid nos dos a keda ku e porta tene. E a keda ku e kadena manera ku bo ta tene pa bo subi e trapi, ami a keda ku un komisa ku ta pia e trapi ta kiko ta ta, ke señor mas ranka e hera i keda kuné tene. Te ora e avion a tochi suela di Kòrsou. Ok, abo ta ta esun ku ta sinta pegá ku e porta òf bo mama ta sinta pegá ku e porta? Mi mama ta na bentana, ami ta ta sinta pafó. Dus ami ta ta sinta kaminda mi por rèk ku e porta na modi papia. Kiko tabata reakshon di e pilotonan na e momento ku e porta a habri te ku ora ku nan a tochi suela. Bo sa? Ami por bisa si. Sí, pasobra mi komader tabata sintá te dilanti, pero ami ora mi ta tin e porta tené ku eigenlijk ku mi por a wak rònt, mi tras ta tin un jefrou sintá ku ta e jefrou ku eigenlijk a papia promé ku ya en prinsipio tur e esena ki e ta bisa ta e hasié pero ya mi ta haña duna Cesar loke ta di Cesar no ta pa nos gana nada ni ta pa mustra dede riba nun hende pero e kos tur e esenanan ei ta mi hasiendo pa kolmo si mi ta sa mi telefon a graba dus mi tin un video ku ta bèrdat mi ta bisando ya. Ke men Bosan a durante ku bo tabata graba e lusnan di Bullenbaai, e suseso a tuma lugá, bo no a stòp e video, bo a duna bo mama e telefòn i bo tas. No, na momento ku e kos a sosodé, na e momento ei tas ku bòt di awa ku telefòn tur kos a keda riba mi. Pasobra mi nkòrda mes riba nan, mi a bai buska moda ku e porta. Anto ora mi a ku e porta ku mi a hala e porta ku mi tin e porta ku mi pia tene, e ora mi di ku mi mama tene kon aki paña mi a bent'é ku e kosnan. Anto te e ora ei numa mi telefòn sta e graba pasobra mi telefòn ta ta graba ful pero mi no a kòrda mes ku mi mester paga e telefòn. Dus te e ora ei numa mi telefòn a stòp di graba. Dus kaminda bo ta mira ku ami ku e meneer ei tin e porta ainda wantá. Anto e ora ei mi a bira e jefrou mi tras ta bisa, Mi ke ba, mi ke ba. Anto e jefrou su koló a bira blanku blanku, su tata ègt spantá. El a keda bisa, Mi ke ba, mi ke ba fich'aki den. Ami a bira bis'é, Rustig, keda trankil, keda trankilo, rustig. Na e momento bo sa hasi reporta? Sí, anto ya, ta motibu mas ku nos tin ku mende ta alterá. Ami úniko kos mi a pensa, ey, Dios a skapa nos. Dios a skapa nos di e kos aki, pasobra no ta un koi kens, ta ta un kos hopi serio, pero tiki tiki bo ta bin bèk e seriedat di e kos aki. Ora mi a wak rònt, mi a mira e. Mi ta kere ta e kopiloto bo ta yam'é, esun sintá na e otro banda tabata kere manera bin patras. Anto e otro piloto a bis'el ku no, bo no por bai. Pero no puntra mi ke avion a sakudí, ke avion a hasi pasobra e momentu ei mi mente no ta tei p'e koe pasobra mi no sa mes. Mi meta ta ta ser e porta avion. Tene sera. Mi no sa kiko mas a leu por ta mi komader por sa di dilanti kaminda e tabata sintá, anto di mes e si por a tende pilotonan e por a komuniká ku nan puntra nan sierto kosnan. Ok, laga nos ban pasa e kombersashon pa señora komader. Bon tardi, kon ta bai? Bon tardi, ami ta Suzette, anto huntu ku mi komader e momento ei dilanti Ami ku mi yu tabata sintá pasobra e piloto a manda nos bin dilanti pa balansá e avion. Anto mi tabata sintá nèt tras di e kopiloto, anto mi yu ta sintá tras di e piloto. Anto momento ku mi a tende, ora ku e avion a sali mes, mi tambe a haña ku nan a sali hopi, e avion a sali brutu. Mi yu, sí, ami tin hopi miedu di avion. Mi yu no. E momento mi yu hasta grita. E ta bisa mi, Mama, mi a sinti un kos. Mi di kuné, Wara, keda trankil. El a kuminsá hala asa, rosea hopi anshá. Mi ta bisa e, Zoe, keda trankil, keda trankil. Nos a subi. Ora nos ta subi, pero mi ta sinti mene tin algu, pero e tambe ta bisa mi, Mama, mi ta sinti mi inkomodo. Sin sa nada ainda kita e pasa. Di repente ami ta un zonido duro m'a tende di un bientu a drenta den. Anto mi komadre su stem a tende grita, Hui! Ora mi ta bisa e piloto, mi di ku nan e porta a habri. Pero mi ta mira e ta hasi seña ku e kopiloto ta bis'el keda bo trankil sinta. Pasobra mi ta kere ku e kera lanta bin patras. Pero e piloto a bis'el no. Pero nan a keda trankil, mi ta kere pa no hinka spantu mas ainda den e pasaheronan. Pero. Mi ta haña si ku un kos asina ta un kos hopi hopi tristu, ami tin hopi miedu di avion. Ya, vooral avionnan chikitu asina mi prome bia ku mi a mak mi, ami a mak mi ku nan aki den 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 pelikula. Pero esaki si pa ami, m'a baha for e avion ta tembla. M'a keda henter un anochi sin drumi, pa motibu ku e zonido ku b'a tende mes tabata un kos spantoso kaba. Ora ku m'a ora ku tur hende ta ta baha, mi ta puntrando e piloto, Mi mira bosan a aktua, dikon bosan no a aktua? E ta bisa mi, Señora, mi tin 35 aña ta bula, pero nos no haña niun señal Dilanti ke porta ta habrí. E kos aki ta un kaso di di Aruba, nan no a sera e porta bon. Mi di kuné a sigui pero bo sa hinka hopi hende den susto si, pero mi ta haña ku mester hasi algu. E di ya pero nos no haña un señal. E kopiloto ta bin pasa na porta a bisa nos despensa pa loke ku a pasa, nada mas. Ke men di kompania di Divi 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 no a tuma kontakto ku bosan? Niun hende. Niun hende. Ta e te copiloto so a bisa despensa cu loke a pasa. Nada mas. Anto e piloto practicamente a bin cu un poco arogancia dilanti bisa bo cu tin 35 aña ta bula avion. E piloto a bisa mi cu el a keda trankil pasobra ta 35 aña e ta bulando avion. Ke men e cos no ta un cos hopi erg. Bosan a keda ke susto? Carbon e cos a pasa for di dia dieskuater, awe nos ta dia bintidos. Kon bosan ta bezig ta eksperensiá òf hèndel emoshonalmente ku lokual ku a pasa? Bo sa meneer, ama praktikamente ami a keda ku un par di dia ta keda pensa, mi ta keda yama Dios danki pasobra el a salba nos bida, pero meneer mi a bisa mi komader nos mester a keda ketu, pasobra e kos aki si bo keda ketu e ta sigui pasa, anto eigenlijk ta nos bida tabata na peliger. Pero na momento ku e bosan a tende e zonido duro ku e porta a habri, bosan ta tin bosan fanan bistí? Ami ta tin mi fa bistí pasobra nunka mi ta lòs mi fa riba buelo. Sí. Dus semper mi ta keda ku mi fa bistí. Dus mi ta mi tabata tin mi fa bistí. Dus ora mi a aktua mes tambe ta mará den stul ei mi a aktua sin sa mes, sin sa mes. E meneer ku ta tin e paña di guera bistí, Práktikamente e si a lòs su fa pero por a yuda boso. Su fa pasobra e ta sintá dos stul dilanti di mi, dus el a lòs su fa kore bin patras bin yuda nos. Korekto. Anto mi ta haña ku e ora e pilotonan mes por a bisa algu, pasobra e momento ei no tin mag di kita bo fa. Eigenlijk ta abosnan ta tin ku aktua bin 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 sera e porta. Handle e asuntu. Papia den e mai ku nan ta Bisa, papia keda of kiko ta trankil, si nada, nada no rustig, pasa. nada no ta pasando, un hende lanta bin patras, bin yuda of so. Ora nos a yega ku e meneer na airport a habri e porta, mi a puntr'é, Bo a haña e porta será? E di ku mi si, abi mi habri e porta. Mi di kuné, Bo a habri e porta? E di ku mi si. Mi di kuné, Ah, oké. Pasobra e porta aki a habri den laira. Kon el a reakshoná e momento ei? Porta habri den laira ku bo stan? He e no! He el a bira bisa un kolega di dje, Ey porta abi den laire kende na aki, prome bia kiko ke pasa? Prome bia kiko ke pasa? Anto bira sneki ora nos ta drenta e bus tambe ta bisa e gai dje bus, Porta abi den laire kende na aki! Non por! Ta Aruba se reporte malu, Aruba se reporta bon! Kiko kiko? A bin e kopiloto e ora ey bin bisa, Na nomber di Divi Divi mi kier a yama bosnan despensa pa loke ku a pasa. Kla. Nada mas. Te awe Divi Divi mes un yama nos punda nos ku nos haña dègè dègè, ku nos haña diarei, ni ku nos haña nada. Te awe pasobra mi ta bisa por a kisiera bèl bo pasaheronan. Kòrda bon ta bo pasaheronan ta krese bo kompania. Ta pa medio di bo pasaheronan bo avion por bula. Si bo no tin pasahero bo no tin buelo. Ya, kisiera bo ta un tiki atenshon i duna rèspèt na bo pasaheronan. Paso ami ta haña ta un falta di rèspèt pa Dividivi. Anto pa Dividivi mes ta bin buta awor, segun ami ta Dividivi, sorry si mi a bis'é robes, bin buta awor riba media ku si ta un pasahero onbewust a mishi ku e porta, e porta a habri. Un ton konopi bo ta primi habri porta e avion tòg? Un ton konopi bo ta primi habri porta e avion? Mi ta kere tin un handeling pa bo habri porta e avion, to pió ainda ku tin un druk di bientu, pasobra ora bo bo ta ei riba, bo tin e druk di bientu tambe. Dus no ta zomaar bo ta pasa mishi ku un man e porta ta habri, ni un porta e kamber. Dus mi ta haña un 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 rela un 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 reakshon hopi friu, hopi kens, hopi bobo pa bo ta hasi asina ku hende. Ora ki boso a duna bosan parti di e lokual ku a pasa, kon a sigui ku bosnan mama? Osea, e tambe tabata den avion, tambe ta komprendé ku ta un señora di edat i respetá. Sí, mi mama ta un hende grandi, anto mi mama no, bo sa, esun ku ta komprondé ta komprondé. Mi mama ta un hende di Dios. Mi mama ta tuma tipo di kosnan asin'aki, e ta grandi, e ta fuerte, pero e ta tum'é ku su kalmu. Pero kòrda ku e ta keda hende, ya. Anto, por ta awor aki nos niun no sa kiko a pasa ku nos. Pero segun dia ta bai e kos aki ta sali. Ami tur anochi ku mi spierta no, mi ta tende e puf dje e avion ei. Anto mi ta mira kon mi ta kue e porta tene ku mi tambe por a kai for di e avion ei. Pasobra ta gewoon ma manera stap, manera ta un porta e kas mi ta hala ku e sera, asei mi a hasi. Bueno, sikológikamente E ta bezig ta afecta bo. Si mi ta sinti si, mi ta sinti e ta e ta e ta hinder mi, e ta hinder mi, e ta e ta hinder mi, si. Anto mi ta kere e ta hinder mi mama tambe pasobra tur anochi mi mama ta papia over di e cos aki. Tur anochi pa bo tin bo Dios, bo sa cu bo a wòrdu salbá, bo sa cu ta un milager e cos aki ta ta, so ta un milager. Ya, anto tur hende por skibi kiko nan ke, bisa bo ta papia ku e kens, bisa bo sa ki, ta nos a pasa den, ta nos a sinti, anto ta nos sa kiko e Ser Supremo ta nifiká pa nos. Ya, pero mi ta haña si ku divi divi mester duna rèspèt. Awor komader, kon a sigui ku e yu? E yu Ora ku el a baha fo'i di avion, mi ta e tata tembla, anto ami ta bis'é, Zoe, keda rustig, ya, bo ta purba di papi'é pa e por lubidá, pasobra oki nos tin bai bèk Hulanda, anto mi no ke pa algu tin ku afektá e tambe. Mi awor ke bo ta bola drenta den un avion mas bo bai. Kos e meneer, mi no sa kon ta hasi, pasobra ata mi kasá pará ei, tur anochi mi ta bola bis'é, Ora mi spierta mardugá, mi ta pensa mi ta tende e zonidu duru hu ku a drenta den e avion. Anto mi mi ta hasta puntr'é. Mi e momento ei mas spanta, mi no sa ku e avion a a kentel, mi mi bo bo mente mes no t'ei. Pasobra di spantu e gritu ku bo ta tende, anto bo sa bo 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 ta pèrdè segun algun kos. Pero Mi tur e dianan aki mi ta pensa, e e, mi tin ku bolbe drenta avion atrobe. Mi no ta spera, mi ta hasi mi orashon i ya, nos ta sigui. Ya. Pero di parti di Divi-Divi nan mes no a komunika ku boso at all, pa nada. Te awe, mi ta kere Divi-Divi a lubida mes ku nos ta ta riba e lista e buelo ei. Paso ami ni mi kompañeronan ku mi a biaha kuné nos niun Divi-Divi no a tuma kontakto kuné, ni pa bèl puntra, ey, mi a tende ku tabata tin un suseso. Kon a sigui ku bosonan? Tur kos ta kanando oke? Duna nos un chèns di ekspresá, duna nos un chèns di papia. Pero dividí a keda komo si fuera ku ta un kos normal, ta un porta e kambra abri. P'e ken sere na ki sere, ta kla. Ta ferfelu. Mi tambe ta haña, mi ta haña ku nos a wòrdu tratá hopi kon ku ta. Nos a wòrdu tratá hopi kon ku ta, anto danki Dios ta tin hende na tinu riba e buelo ei ku por a yuda pa a sere porte bèk. Un ta hende ku ta keda grita manera loko so, ku ta pèrdè kabes ora kos pasa, anto Dios sa awor aki ta kiko. Bo komprondé? Pasobra e pilotonan ei tambe mester konsentrashon pa nan por stuur e avion ei. Si tur hende rak en panik, kuminsá grita, kuminsá bula, kuminsá hasi kiko, anto kiko ta para? Kiko ta para? Anto no ta nechi pa trata hende asina aki. Pero kiko tabata reakshon di e otro personanan ku ta ta riba e buelo huntu ku boso? Bo sa, mi por bisa bo dje jefrou ku tabata ta mi tras so, ku tabata spantá su kolo tata ègt blikiá ku ta e jefrou ku a papia promé. Ya, di dje mi por bisa bo pasobra mi sa ku e ta spantá, m'a bira, el a bisa, mi ke papia dje kiden, ami ke papia dje kiden. Di dje mi por bisa, pero di e otro hendenan no puntra mi pasobra Ami ta kere papiando ku bo awor ku mi ta bin bei ku mi ta tini tinu p'esei. Ta tin un meneer si ta ama e no ta di yu Kòrsou, ma tene nan ta papia hulandes kuné, ma tambe a bisa nan ku ik vind dit heel erg, heel erg. Anto mi ta kere ku e tabata mi ta ta hopi spantá p'esei. Pasobra el a bisa tambe ku nunka e no mak mei asina aki. Anto foral pa un avion chikitu, ami ta bisa ku. Ya, ami, sorry ku mi ta bisa, ami lo no ke drenta dividivi mas. Echt waar, pa e tipo e kosnan aki i no ta duna rèspèt tampoko. Aha, anke bo ta bisa, un porta e avion por habri, tur avion ta traha den mesun sistema, pero mi ta haña e echo ku bo no ta balorá un hende, bo ta duna rèspèt na e hende ku ta hasi bo kompania krese, anto bo no ta nifiká nada. Loke ta importante pa bo ta bo ticketnan ku bo ta bende, anto. Sobrá nan wak konta asi. Anto no ta no ta manera di trata hende. No, anto ami tin ami tin tur mi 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 kosnan, mi tin pa kolmo mi evidensia pasobra mi tin grabá kaminda mi tabata graba ku nos a yega suelo di Kòrsou, anto kaminda ku e kos a sosodé. Dus bo. No, rason, nos tin e video, nos ta bai publiká e video tambe pa tur hende mira kiko ta lokual ku a pasa na e momento. Esun ku ta komprondé ta komprondé, pero bo ta mira ku hey, e kos aki a sosodé. Lógikamente no ta filma mi ta filma ku mi a filma e porta bula abri. Dus bo no ta bai mira esei, pero mi tabata filmando, dus mi kamara a keda sendé grabando e kosnan ku ya, ya ami sa, ami ta haña ku e kos aki mi ta kere ku i mi ta sinti tambe ke mester bai tòg un tiki mas leu, mas leu ku akinan pa ami. Mi, mi ta bai entrevistá un meneer ku ta kasá di señora komader. Ora ku señora yega kas, kon meneer, kon el a konta meneer di lokual ku a pasa? El a konta mi naki di e asuntu, e di ku mi naki semper e tipo di di mama susesonan ei ta den mama final destination so el a mira nan, hondé. E no sa ku ta kos di realidat awor el a ègt make mei, hondé. Anto el a keda hopi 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 spantá. Ta tur anochi naki segun e ta papia den kos den den madrugada e ta bisa naki e ta sinti ku wèk e sonido di biento, ooh segun. Anto mi di bis'é na ki anto e bisa mi na ki ku e lo no bula ku e aluné mas, komprendé? E kos ta kon ègt un traumatis p'e. Mas ku ayer anochi na ki e ta e ta papia ku mi di e situashon ei, komprendé? Kon e bin dies dia a pasa mas o ménos, dia dieskuater, no mas ku dies dia. No, kasi dies dia, kasi dies dia. Sí, sí. No, despues di einan ku wak no no sa nan no tene nada mas. Anto mi di eigenlijk na ki ene nan nan mester responsabilisa nan mes. No mester tuma e koe gewoon asina, hoor. Sino kosnan ei ta sigui pasa. Di mes na ki nan ta buska modo di defende nan pellejo, eh. Sí. Señora, kiko mas nos por agrega e kos? Mi ta mira bo ta un tiki mas aliviá awor ku bo a papia, pero mi ta kere tòg si deep, deep in di bo, e ta molestiá bo si. Sí, e ta molestiá mi, meneer. Anto, mi no ta kere ku nos ta laga e para te akinanan. Mi no ta kere ku nos ta laga e para te akinanan. Nos tin ku handle af, nos tin ku siña hende respetá hende. Anto, lo mi sigui verder. Lo mi sigui. Nos no ta bai divulgá presis kiko bo ta bai hasi, pero bo no ta e para ketu. No, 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 mi no ta e para ketu. No. Señora tin algu mas pa agregá? No, mi no tin nada mas pa agregá, pasobra mi komadre a papia tur kos kaba, ta manera e kos a pasa. Mi ta spera ku bosan lo por yega na un solushon ku e kompania. Mi sikiera un despensa pa kuminsá. Un aserkamentu, paso no ta asina ta trata ku hende, paso ta bida di hende tabata den wega. Sí, sí, ta bida di hende, anto ta nuebe hende mas dos piloto. Dus ta nos tur su bida ta ta na peliger, no ta di nos nuebe so, di e pilotonan tambe. Pero den e famia kita tin kuater miembro di famia Ku awendia no por tabata, bo por a bisa ku. Ki no ta tei mas, ta un ferdriet hopi grandi lo ta tin den e famia aki. Ora a konta tur mi rumannan mes nan keda, Koe bèrdat? Den laira? Kon por ta asina? Ki men tur hende ta drak empatik pa e loke a pasa. Anto e e aerolinia mes ta pasó ta avion, ai ta kon normal, mi a kustumbrá kuné, 35 aña mi tin ta bula, ai no ta nada, un porta por habri, anto ta tuma e kosnan for granted. No, e no ta bon. E koe no ta bon. Pero boso no ta sen, boso no ta trese esaki dilanti pa kibra kompa, kompania tampoko ta. No, nos no ta trese pa kibra kompania, nos ta trese pa siña kompania e balor di hende, duna rèspèt na hende ku ta hasi su kompania krese, pasobra e tin ku kòrda ku sin e hendenan aki no tin DVDVR. Danki. Na òrdu meneer, danki pa skucha nos. Danki pa skucha nos. El a lòk?